Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Mari kita memuji dan memuja Allah, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada dan sahabat beliau sekalian. Maka dengan mengucapkan puji kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kesempatan umur panjang, telah dapat kita membaca kitab Fathul Mu'in, dan pada malam ini kita sampai kepada khatimah daripada kitab Fathul Mu'in itu. Mudah-mudahan apa yang telah kita belajar selama 3 tahun akan menjadi bekal bagi kita dalam beramal, dan mudah-mudahan apa yang telah kita belajar ini menjadi kunci keberhasilan bagi pelajaran yang akan datang. Maka langsung saja kita akan membaca kesudahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma ftah alaina abwabal ulumi wal fuhumi, wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Qalal muallifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Qalal muallifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Fa idza mata a'taqat, maka apabila mati ianya Said yang telah mengwiladahkan budaknya, niscaya merdeka ia budak. Kalau misalnya seorang Said telah mewiladahkan atau telah beranak pada budaknya, maka budaknya itu melahirkan anak. Budak itu namanya Ummi Walad. Apabila Said itu meninggal, maka budak itu merdeka. Merdeka tidak ada syarat. Merdeka tanpa syarat. Tidak disyaratkan lebih daripada harta, langsung merdeka. Dengan musannif menyudahi kitabnya dengan bab merdeka, a'taqanallahu ta'ala minan nar. Memerdekakan akan kita oleh Allah, Allah Ta'ala daripada api neraka. Dengan pengarang Menyudahi kalamnya, menyudahi karangannya dengan bab pemerdeka adalah selaku harapan atau tafaul atau tawasul. Mudah-mudahan Allah memerdekakan kita dari neraka. Dengan kita sempurnakan kitab ini, pada akhir pembahasan merdeka, maka kita doakan, mudah-mudahan Allah memerdekakan kita dari neraka. Merdeka kita dari neraka, itu satu keuntungan yang paling besar yang dikatakan dengan hasanah fil akhirah. Itu yang selalu kita doakan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dimerdekakan kita dari neraka, maka merupakan satu kebahagiaan kita di akhirat. Nah, makanya dalam perbuatan musannif nyoe ada tafaulnya, ada doanya, ada tawasulnya. Ya, jadi bagaimana keterangannya? Lagée musannif geusudahi karangan geuhnyan dengan merdeka sebagai doa tafaul, "Ya Allah, merdekakan kami dari neraka." Maka alangkah bahagialah kita yang dapat mengkhatamkan kitab ini, mulai daripada kita iftitahkan sampai Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk kita khatamkan. Dan mudah-mudahan khatam kita ini, sebagaimana musannif mengatakan, kita khatamkan dengan bab merdeka, kita pun akan dimerdekakan oleh Allah dari api neraka. Wa hasyarana fi zumratil muqarrabin. Dan menghasyar, ya Allah, akan kita, artinya mengumpul Allah akan kita dalam jamaah muqarrabin. Nah, kita nantinya di padang mahsyar akan dikumpulkan dengan orang-orang yang, apa itu muqarrabin? Orang yang dekat dengan Allah, yang selalu mengerjakan perintah Allah dan menjauhkan larangan Allah, membuat orang itu dekat dengan Allah, dikatakan dengan muqarrabin. Lawannya, orang yang mub'idin, yang orang yang jauh dari Allah, orang yang jauh dari rahmat Allah, karena berbuat maksiat dan larangan. Nah, nyan kheun dengan kon muqarrabin, ya, orang mub'idin, jiôh ngon Allah. Ya, sedangkan geutanyoe tafai sabe, "Ilahi anta maqsudi," Allah, Engkaulah tujuanku, sedangkan kita makin hari makin jauh dengan Allah. Mengapa jauh? Karena kita selalu berbuat maksiat, berbuat larangan. Apa larangan? Adalah mengerjakan segala larangan-larangannya Allah. Ya, nyan membuat kita adalah jauh daripada Allah. Ya. Al-akhyar. Orang muqarrabin itu al-akhyar. Orang yang baik-baik. Ha, orang yang baik, khairun, akhyar jamak daripada khairun. Akhyar, maitun. Ya, lagée meuseue amwat, akhyar, jamak daripada maitun. Amwat, maitun, seorang mayit. Amwat, beberapa mayit. Khairun, satu, seorang kebaikan atau suatu kebaikan. Akhyar, Yang banyak kebaikan. Ha, jadi akhyar artinya jamak daripada khairun. Akhyar jamaknya maitun, amwat, khairun, akhyar. Nyan sama jamak jih. Yang berbuat kebaikan, hantom geubuet keujahat. Al-abrar. Arti al-abrar yang selalu membuat kebaikan, tidak pernah berbuat kejahatan. Ha, nyan ihsan, selalu memberikan kebaikan kepada, hantom teupeh ureuëng. Nyan akhyar, yang geukheun dengan abrar. Abrar nama, abrar nyoe jamak daripada birrun. Birrun. Arti birrun adalah seorang berbuat kebaikan. Artinya ihsan, berbuat baik pada orang. Hana membuat kemudarat, hana, ia, apa kheun, hana inanya. Hana membuat kezaliman, peue cit membuat kebaikan. Kebaikan bak haba hana teupeh gob, kebaikan bak tingkah hana sakét até gob, kebaikan dalam pergaulan tidak menyakiti orang lain. Naudzubillah, meunyoe geutanyoe hana ihsan, hana termasuk deungon kheun abrar, lawannya asyrar. Selalu berbuat jahat. Haba sakét até gob. Buet meulanya gob. Nyan kheun syarun, syarun atau syarir, syarun, syarir. Asyrar, nyoe barrun abrar, syarun asyrar. Ha, nyan dua. Ya, meunyoe abrar penghuni syurga, asyrar penghuni neraka. Ya, nyan peue kheun geubangkit geutanyoe dalam jamaah muqarrabin nyang akhyar lagi abrar. Maka geutanyoe tabeuet beujeuet keu muqarrabin, beujeuet keu akhyar, beujeuet keu abrar. Bék jeuet keu asyrar. Jangan kita selaku kader-kader penjahat, kader-kader berbuat kejahatan. Wa askanana firdausa, dan mempertempat, ya Allah, akan kita akan Firdaus. Arti Firdaus, syurga Firdaus, Firdaus satu syurga yang paling luas dan yang paling cantik. Min daril qarar. Yang Firdaus itu daripada negeri yang tetap. Nanggroe tetap adalah syurga. Dunia kon nanggroe tetap, negara transit. Negara apa? Transit. Dandang tawoe keudeh bak Allah, maka transit siat dalam dunia. Ya, maka dalam dunia kadang-kadang transit 15 thon. Woe lé transit na 20 thon. Woe lé, woe lé ka na 68 thon. Akan tawoe, gata meunan cit. Ha, jalan jih dumna jatah. Dumna jatah geutanyoe tadong lam dunia, dumna jatah transit, sudah itu kembali kita kepada daril qarar, daril negeri yang tetap. Surga negeri tetap orang beriman, dan neraka negeri tetap orang yang kafir. Ha, khalas? Ya. Ha, jadi, ya, berarti dunia nyoe negeri qarar. Bukan negeri mamar. Apa? Negeri tempat lalu, negeri transit, negeri transit. Ha, bukan negeri qarar. Yang negeri qarar mana? Syurga bagi orang beriman dan neraka bagi orang yang berbuat kejahatan. Famanna alayya fi hadza ta'lifi wa ghairihi biqabulihi wa umumin naf'i bihi wa وبالإخلاص فيه، ليكون ذخيرة لي إذا جاءت الطامة. Dan telah menikmati, ya Allah, atasku pada ini karangan dan lainnya ini karangan, dengan menerimanya karangan dan dengan umum manfaat dengannya karangan, dengan ikhlas padanya karangan. Allah telah memberi nikmat kepadaku, dapat aku karang ini, dan dapat diterima karanganku ini, dan dapat manfaat yang lebih luas karanganku ini, dan dengan ikhlas pada aku karang-karangan ini. Ha, jadi nyoe di musannif geuumon-umon nikmat Allah. Jadi Allah ka geubri nikmat kepada musannif, yaitu dengan ka geukarang karangan nyoe dan dengan laén-laén ka geuteurimong. Ha, kan? Yaitu dengan geuteurimong. Nyang pertama, meunyoe keudroe musannif geukarang, meunyoe laénnya musannif dengan ka tateurimong, tana ka tabeuet, tana ka ta, pati ka ta ban laén, laén nyan. Ha. Oh, wa ghairiha, dan laénnya karangan, karangan-karangan laén. Dengan ka diterima, ka ibeuet lé ureuëng, ka ipakai. Ya, dan tiga treuk, ka umum manfaat dan ikhlas musannif bak karang-karangan nyoe. Ha, ka ya? Keupeue karangan nyoe geukarang? Liyakuna dzakhiratan li. Supaya ada ia karangan menjadi taruhan bagiku. Idza ja'atit tammah. Apabila datanglah hari kiamat nanti. Ha, jadi nyoe selaku taruhan kebersiapan, karena pada hari kiamat, kalau hari kiamat, apa yang paling berguna pada hari kiamat? Amalan, di antara amalan kebaikanku inilah karangan. Karangan inilah yang akan membela aku nanti mati-matian pada hari tammah, hari kiamat. Karena uroe kiamat, hari la yanfa'u fiha, apa, malu wala banun illa ma atallah biqalbin salim. Uroe nyang hana manfaat harta dan aneuk, kecuali orang yang membawa hati yang sejahtera, hati yang beriman. Ya, lain hana. Ya, meunyoe donya nyoe manfaat aneuk kadang-kadang. Ya, kadang-kadang harta, tapi uroe akhirat, aneuk-aneuk harta ka abéh hanco. Peue nyang manfaat? Phon amalan, nyoe keuh kara. Ha, maka langkah baiknya, negeri nyoe jeuet takeumarang, jeuet tatuléh barangkapeue, tatuléh tajok keu adék, tajok keu ureuëng. Walaupun tikrek keudeh nyang bisa diamal, nyang taharapkan menjadi pembela kita nanti di hari akhirat. Wa sababan li rahmatillahi khassah wal ammah. Supaya ada ianya karangan menjadi sebab bagi datangnya rahmat Allah Ta'ala al-khassah, nah, yang khusus, rahmat Allah yang khusus, yakni rahmat Allah yang khusus bagi orang beriman, dan juga bagi rahmat yang khusus, yang umum. Ha, jadi beujeuet keu sabab datang rahmat Allah. Rahmat Allah na yang sifat khusus, rahmat Allah kepada orang beriman. Dan yang bersifat umum, rahmat Allah yang diumum, yang mandum ureuëng iman dan ureuëng kafir. Ya? Nah, lagée treun ujeuen rahmat Allah. Teunang suasana rahmat Allah, kafé pih dirasa, ureuëng iman geura. Dan rahmat yang khusus, rahmat beriman. Kan? Rahmat Islam. Ya, dengan rahmat nyoe khusus kepada ureuëng beri, hana keu kafé. Ha, jadi rahmat Allah ada yang khusus. Ya. Meunyoe harta, nyan rahmat Allah nyang umum. Tapi meunyoe iman, Islam, keuyakinan geutanyoe keupada Allah, nyan rahmat Allah nyang khusus. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Bermula segala puji itu milik Allah. Akan selaku puji yang yuwafi ni'amahu, yang menyempurna ia akan nikmatnya, wa yukafi'u mazidah, dan mengimbang ia akan nikmat-nikmatnya. Ha, nyan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah, nyan bacut saho saban pengertian. Artinya, ha, pujoe nyang bisa menyempurnakan balasan nikmat, bisa mengimbangi nikmat yang Allah berikan kepada kita. Lagée nyan geuharab, dubnan geupujoe Allah. Ha, jadi geupujoe Allah seukur bisa mengimbangi nikmat. Ya, dan bisa mengimbangi segala keuaban nikmat dan bisa mengimbangi dan bisa menyempurnakan, ya, dan segala nikmat dan mengimbangi segala pemberian-pemberian Allah. Sama dua pengertian secara hakiki. Jadi, nyoe geutamah nyoe untuk tafanon mantong, untuk le bicara dan untuk ada badiak ataupun kheun ada keindahan. Ya, lagée nyan putéh licén, putéh mengkilat, putéh beureusiah. Saya putéh, takheun cit putéh meunan cit. Jadi, hamdan selaku puji yang yuwafi menyempurna nikmatnya, mengimbangi akan mazidah nikmat cit. Ha. Wa sallallahu wa sallama afdhala salatin wa akmala salamin ala asyrafi makhluqat, dan merahmati oleh Allah, dan mensalami ia atas seafdal, akan seafdal salah, dan akan sesempurna-sempurna salam ala asyrafil makhluqat, atas semulia-mulia makhluknya Allah. Mana semulia-mulia makhluk? Muhammad. Muhammad. Dan atas alnya Muhammad. Dan segala sahabatnya Muhammad. Dan atas isteri-isterinya Muhammad. Adada maklumat. Sebilang maklum-maklumnya Allah. Dan sepanjang-sepanjang kalimahnya Allah. Ha, jadi maksud sepanjang-panjang adad dan midad, sepanjang-panjang sebilangan makhluk, artinya seukur banyak kalimahnya, seukur banyak malam, seukur itu kita selawatkan. Maknanya selama-lama. Ha, jadi talakée seulaweuet kepada Allah, kepada Rasul, kepada Muhammad, dan kepada sahabat dan al, dan kepada isteri, sebilang maklumat. Berapa bilang maklumat? Sebilang itulah selawat. Dan sepanjang sang panjang kalimah. Ya, seukur mana sepanjang-panjang kalimah? Ha, seukur itu kita, ha, ya. Nyan kita berselawat kadar, di midad sekadar, miqdar, miqdarnya kadar kalimah. Seukur mana kalimah Allah, seukur itu kita selawat kepada Muhammad. Wa hasbunallah. Dan bermula meumada kita adalah Allah. Ha, jadi yang dapat mencukupkan kita Allah, bukan duit, bukan harta. Meunyoe pangkat, ha, hai, ya, hai cukup, peureulée saban ban saboh, ka peureulée dua, ka na dua peureulée lhée. Ha, ndak. Yang mencukupkan kita Allah. Meuneubi lé Allah rasa cukup bak tanyoe. Ha, nyan walaupun di gob han cukup, nyoe ka cukup. Hana apa-apa. وحسبنا الله نعم الوكيل. Dan bermula yang memadakan kita, itulah Allah. ونعم الوكيل. Sebaik-baik wakil itulah Allah. Wati wakil, wati wakil yang diserahkan segala urusan. Semuanya adalah yang baik, hanyanya Allah. Ha, mana yang baik, baik ya amat orang yang kita punya serahkan urusan kita? Allah bisa geubagi. Allah bisa geubagi rezeki geutanyoe, geubi aban kemaslahatan kepada hamba, geubagi rezeki, geubagi ini, geutunaikan hajat, ya, geubi kebaikan. Nyan tho Allah nyang bi. Nyan, geubi lé Allah. Soe-soe nyang neukheun, kehendak. Ha, maka ونعم الوكيل. Beukaim geutanyoe takheun tabeh, حسبنا الله ونعم الوكيل. Nyan kheun siuroe meusireutôh goe, supaya segala sesuatu keperluan kita akan terlaksana. Dan kita mengikrarkan dengan lidah, segala sesuatu kita perserahkan kepada Allah. Ha, nyan kheun ونعم الوكيل. Ha, نعم الوكيل, sesuai sahabat wakil berarti yang diserahkan urusan kepadanya, itu wakil. Nyoe nikmat Allah yang sebaik-baik wakil, berarti Allah yang sebaik-baik yang kita punya urusan. Serahkan saja kepada Allah. Kita tidak bisa untuk kita atur, bukan orang lain. Kita sendiri tidak bisa kita, maka kembali kepada Allah. Ya. Nyang kita kheun dari nyang tabi, حسبنا الله ونعم, ya, نعم المولى ونعم, ya, nyang takheun, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dan tidak ada hilah daripada maksiat kepada Allah. Dan tidak ada hilah dan upaya untuk mengelakkan dari maksiat Allah, kecuali dengan Allah sendiri. ولا قوة, dan ta tidak punya kekuatan atas taat kepada Allah, kecuali dengan bantuan Allah. Nyan makna لا حول. Wati لا حول, tidak ada hilah, tidak ada upaya untuk kita elakkan daripada maksiat kecuali dengan taat kepada Allah. Watée taat kepada Allah, baru kita menghilahkan diri upaya daripada mencegahkan maksiat. ولا قوة, dan tidak ada kekuatan atas taat. Hai taat kepada Allah. Nyoe hana bantuan Allah. Ha, lagée nyoe ka ék tapeudeumat kitab meunyoe deungon na maunah Allah. Ureuëng hana maunah Allah ka awai rhot. Glah peuet ka rhot. Ya, glah limong ka rhot, glah nam karab-karab rhot. Ka na bantuan Allah sampai ka ék tapeudeumat. Nyan padahai nyan makna لا حول إلا بالله. Kan? Nyan muphom bék kheun mantong nyoe. لا حول ولا قوة إلا بالله. Peue makna? Artinya tidak ada hilah. Ya, ban tidak ada hilah daripada kita mengelakkan maksiat kecuali dengan taat kepada Allah. Meunyoe hana taat, laju terjerumus kepada maksiat. Ha, kai tengok ka dapoh gob pakon, hana taat, hana pedih. Sedangkan Allah, sedangkan Nabi neukheun, "لا ضرر ولا ضرار." Hana pedih galak ada. Ha, tapi nyoe taat kepada Allah. Ya, tapi peue nyang geupeugah lé Allah dapati. Nyan, kaban peue geupeugah lé Allah, maka kamu itu semuanya adalah bersaudara. Harus dapat gob, harus jok gob, harus deungoe gob. Maka bisa mengelakkan kita daripada maksiat karena taat. Dan hai meunan cit taat meunyoe hana bantuan Allah. Hai taseumayang hana bantuan Allah, maka deungoe ka troh malah nyoe keunoe karena bantuan Allah. Meunyoe hana bantuan Allah han troh. Ya, kan? Jadi oleh karena kan itu maknanya apa? لا حول ولا قوة إلا بالله العلي, kecuali dengan Allah yang ali, yang tinggi di atas makhluknya, Tiada di atasnya sesuatu. Arti tinggi, tinggi kadar dan manzilah. Tinggi kadar dan manzilah. Tinggi makanah. Bukan tinggi makan. Tinggi kedudukan. Kon tinggi geuduek. Tinggi geuduek ka berjihad kan dan ka mustahil pada Allah. Berarti maha tinggi, maha tinggi apa? Maha tinggi kedudukan, maha tinggi ke apa, keperkasaan, maha tinggi kekuatan, maha tinggi sultanah dan qahri. Ya, Al-Azim, lagi yang maha besar kedudukannya, kadarnya, maha besar kadarnya. Ka abéh nyan. Nyang geupeugah dalam, siapa yang mengatakan la haula wala quwata illa billahil azim, nyoe akan banyak pahalanya. Sebagaimana riwayat daripada Ibnu Asakir, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallam, "Waksiru min qauli la haula wala quwata illa bil." Ha, beuleu takheun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Fa inna kanzun min kunuzil jannah, nyan saboh gudang dari gudang urang syur. Wa fiha syifaun min tis'atin wa tis'ina da', aisaru alham. Dan dianya padanya itu bisa menyembuhkan 99 penyakit yang seentengnya penyakit susah. Kenyan? Karena penyakit susah, han teungeut, hana merasa. Ya, maka bacalah beurawa, banyakkan beurawa. La haula wala quwata illa bil. Ha, dan meunan riwayat nyang laén, aksiru, banyak oleh murid, la haula wala quwata illa billahil azim, fa innaha tadfa'u an qailha tis'ata tis'ina da' baban minad darar. Ana alhamu, yaitu susah, gelisah. Meunan cit man abta alaihi rizqah, siapa yang lambat atasnya rezekinya, maka anda berkata ya, maka anda membanyak daripada katanya, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hana padeh taci lé. Teungoh taduduek ka na ureueng ba boh sawu, ka na ureueng ba boh drien, ka na ai goi. Drien hana tapulai nyoe, nyang pajoh awai dah. Tanyoe, nyan janji pajoh karena ka ramai. Khalas? Ha, jadi makanya pakon ureueng-ureueng nyang saleh, ureueng-ureueng nyang alim, le mudah rezeki, pakon nyang mudah rezeki, maka kaut, mai nyoe kan tapeulikot. Nyoe dapur jih. Ha, palom. Soe-soe nyang peugah nyoe baru surat kaya nyoe. Man qala, siapa yang berkata tiap hari, "La haula wala quwata illa billahil azim," 100 goe mantong, tidak kena akannya oleh papa selama-lamanya. Ha, bah. Aku pun kaya penting bèk papa. Hana peureulèe kaya penting. Apa arti bèk papa? Cukup. Cukup. Ha. Pati bèk papa, pati bèk papa, cukup. Meunyoe papa tidak cukup. Meunyoe kaya meulimpah keupeue mah. Kaya icu lé gom reuh-reuh keupeue tu. Tapi honda hana pat peuduli. Ha, jadi yang penting peue bèk papa. Artinya cukup. Peue-peue nyang tacok na sira lam peuruek jajan taluek. Nah, ya, khalas. Empat. Jadi nyan meunyoe peureulèe nyan doa peue? Doa ka? Ya. Hana tajaweueb blang, keupeue tajaweueb blang droe? Karena nyang bri rezeki soe Allah. Na cara keudroe. Ya, dia dah di Makkah, meusapeue bakée dan tapi ubena bakée, boh kayèe mandum na di Arab, na di Makkah. Padahai na bai, hana. Berarti lah nantang lampu tahu, boh tan. Lampu tahu. Ha, apa kampung lampu tahu, boh tahu tan. Kampung drien bungong, boh drien tan. Ya? Nah, contoh. Ha. Khalas. Jadi makanya beudeureukheun peue? La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nyang kalon nyoe. Nyang palong nyang dalam geubaca keudroe nyan. Nyang kalon nyan dum na keunoe teungoh akan lihat. Pakon den kujih. Sigoe beuet ngon lôn pi nyan ka meunoe. Pakon meudeh. Ci teudat pakon. Ha, kan ya? Ha, ladôm ureueng hana kheun karena yah kaya. Teungoh maté yah, itong yah utang. Ka sapeue nyoe lom kheun. Ha, kheun leumbot atra kana habéh mandum. Khalas? Ha, kalon. Ha, walek ureueng masa buet meureutôh, tapi nyang tinggai padub droe. Laén, ha, rhot keudroe bacut-bacut, iwa pho jangan. Ka, kalon lom inoe. Ha. Teutoe goe pa pulo ngeupeugah lom, nyang dalam nyan pulo. Ma amsa in aba inda ahli Muhammadin al amada fattaqillah wasbir waqtu min qauli la ilaha illa, min qauli la haula wala quwwata illa billah. Ha, ka binan. Jadi, peue nyang tamai, nyang keuh na tamai. La haula wala quwwata illa billah. Hana payah tatueng tarekat, tayue empat tarekat kana. Nyang tarekat ata geuijazah oleh pengarang. Na payah taba jak putih lom. Hana nyam dong. Ha, ngon ka tamat lagèe geupeugah lé teungku nyoe, berarti nyoe ka geuijazah bil kitabah. Bil Ka binan. Wa yaqulul muallifu afallahu anhu wa an abaihi wa masyaikhihi. Berkatalah oleh muallif, oleh pengarang, afallahu anhu, geumeumaafkan oleh Allah darinya dosa pengarang, dan daripada dosa bapak-bapaknya dan guru-gurunya. Apa katanya? Faraghtu min tabyidhi hadza syarah. Aku selesai daripada memutihkan ini syarah. Pada duha hari Jumat, 24 dari bulan Ramadan yang dibesarkan, yang dibesarkan akan kadarnya pada tahun 982 Hijriah. Ha, nyan watèe nyan ka, ya, watèe nyan peue? Ka, watèe nyan karang. Berarti ka sudah berapa tahun dan berapa ratus tahun yang sudah. Ya. Apa berapa ratus tahun? Coba jumlah tahun, berapa tahun sudah sekarang? 1400 sekian, coba kurang itu berapa sudah? Ha, jadi kita masih belajar kitab Teungku ini, begitulah manfaatnya. Wa arju, dan aku harapkan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay yaqbalahu, bahwa menerima ia Allah akannya karangan, wa ay ya'umman nafa bihi, dan bahwa manfaat ia Allah, dan bahwa mengumum ia Allah akan manfaat dengannya karangan. Wa yarzuqanal ikhlasa fihi, dan merezeki ya Allah akan kita akan ikhlas padanya karangan. Wa yu'idana bi minal hawiyah, dan melindungi ya Allah akan kita dengannya karangan daripada neraka Hawiyah. Wa yudkhilana bi fi jannatil aliyah, dan masuk ya Allah akan kita dengannya karangan dalam syurga yang tinggi. Wa ayyarhamamra'an nadhara bi'ainil insafi ilaihi wa waqafa ala khata'in wa atla'ani alaihi au aslahahu, dan bahwa merahmati ya Allah akan manusia-manusia yang dikalon ia manusia dengan pandangan insaf, dengan pandangan keadilan, kepadanya syarah, dan berhenti ianya siman, ianya manusia, atas kesalahan, maka memperlihat ia akanku atasnya kesalahan. Maka memperlihat ia manusia akanku atasnya kesalahan, atau memperbaiki ia akannya kesalahan. Nyan beuneubi rahmat lé Allah keu ureuëng nyan. Ha, jadi ureuëng-ureuëng nyang ikalon karangan nyoe na salah. Nyang peurtama ilée geulakée rahmat lé musannif pada ureuëng-ureuëng nyang batée kalon karangan geuh nyan dengan pandangan keadilan, dengan keadaan yang positif, dan teukeudi na salah, hana dioffenbar laju, hana dimasyhurkan laju, hana diviralkan laju. Peue cit? Ipeugah bak lôn, ma lôn perbaiki. Hana lé lôn diperbaiki. Bék ubé na BO salah. Ha, jak peugah bak gob. Kalas? Ha, karena jameun kon lagée BO salah kai peugah bak gob. Nyang beutôi hana peugah, nyang salah peugah. Nyan hanjeuet lagée nyan. Ha, karena manusia nyoe hana luput daripada silap milap. Ha, nyoe nyang gah peugah, nyang beutôi peugah. Ha, nyoe bék, nyoe ka kalon kitab lôn nyoe, kalonlah dengan lihat yang positif, lihat yang keadilan, bék lihat yang dengan pandangan yang tidak baik. Teukeudi miseue na salah, coba kan tunjuk akan saya perbaiki. Kalau saya telah mati, coba anda perbaiki, jangan menolak mentah-mentah. Khalas? Ha, karena sifat geutanyoe manusia, cit mandum hana göt ata gob, nyang göt ata droe. Ha, makanya cit meunan geutanyoe. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Bermula segala puji itu milik Allah, yang memiliki sekalian alam. Ha, ya, puja-puja tapi pakon karena selalu dalam nikmat. Ha, itu yang meunan cit. Saduek saboh nafah nyan nikmat puja. Alhamdulillah. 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 Ha, jangan lupa kepada nikmat Allah. Ha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kullama dzakaraka, kullama dzakaraka wa dzakarahu adz-dzakirun. Dan bermula dan Allahumma, wahai Tuhanku, salli wa sallim, selawatkan olehmu dan salam olehmu atas penghulu kami Muhammad, atas alnya Muhammad dan sahabatnya Muhammad. Tiap kullama, tiap-tiap kali, ha, menyebut akanmu, ya Allah. Wa dzakarahu, dan menyebut akan Allah oleh orang yang sebut. Dan dilalai daripada sebutanmu, dan dilalai dari sebutnya oleh orang yang lalai. Artinya selama-lama. Ya, artinya disebut oleh sebut dan di luar pajan ma watée hana teungi daripada sebut dan lalai. Arti selama-lama. Wa alaina wa ammahum birahmatika ya arhamar rahimin. Dan atas kami beserta mereka dengan rahmat-Mu, ya Allah, ya arhamar rahimin. Wahai Allah Allah yang Maha Pengasih daripada yang geumeuaséh. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi karena kita selalu mengharapkan daripada rahmat Allah. Seperti rahmat, kasih sayang Allah. Mana kasih sayang Allah? Hana jeuet taudép. Nyoe taudép mandum dengan kasih sayang Allah. Nyan, hana meutalakée pih ka gaséh, ka neupeubi geutanyoe segala sesuatu lé Allah. Nyan mandum-mandum dengan kasih sayang. Ya, maka kasih sayang nyan beuna taharga. Nyan, ngon peue taharga? Dengan tasyukur. Ya, bék takufur. Nyang keempat. Khalas? Ha. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، كافة الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya, dah baca doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بطاهر النسب الكريم الحسب خير العجم والعرب سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب أن تمحو من صفائفنا ما زال به البنان أو أخل بالبيان، وأن تقبلنا منا ما سطرنا، وأن تجعله حجة لنا ولا حجة علينا، حتى نتمنى إننا ما كتبتنا وما قرأنا. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. اللهم إنا نسألك من نعمة تمامها، ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أغراضه، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان أتمه، ومن الإنعام أعمه، ومن الفضل أعذبه، ومن اللطف أنفعه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم أتم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وأقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، وثبت سجال عفوك عن ذنوبنا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجدادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا، وثبتنا على نهج الاستقامة، وأعذنا في الدنيا من موجبات الندامة يوم القيامة، وخفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيش الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وإخواننا وعشيرتنا وأصحابنا أحيانا من النار وأحبابنا من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا ستار يا حليم يا جبار. يا الله، يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا وصلى الله على خاتم الولاية النبوية الإرسالية وعلى آله وأصحابه أبي العناية الإلهية وسلم تسليما. والحمد لله أولا وآخرا باطنا وظاهرا. والحمد لله المستغرق المحامد كلها، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبنا الله نعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإلى أرواح ميت، وإلى أرواح وإلى مشايخنا، وإلى المؤلف هذا الكتاب، وإلى علماء أبي بكر المشربي، السيد البكري، السيد محمد شطة الدمياطي، وإلى روح عبدك الذليل العلامة زين الدين بن عبد العزيز المليبار الفناني الشافعي، وإلى ما يتعلق بهذا الكتاب. الفاتحة. رحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا